qualcuno mi prende il povero Deide arriva arriva bravo Potti sono ancora pervenuto fammelo vedere con la medaglia Apache Apache bravo Ciccio bravo bravo Ciccio dendi metti uno qualsiasi dai metti Giulia bravo a fare il dendi dai vai a fare il dendi dai vai a fare il dendi fai tu il dendi bravo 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 Grazie.